Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tuáñra ador Rohingya bái boin, onora beggún keén asó? Añí acá gorí onora ze ziyán asó gom asó. Toh añí aijja onorálla aró moto aigí goi, zenne niki añí tense forair, tensor bare mi forair, íba course aijja day 3 loi aigí goi. Toh onora beggúne zodi ki Facebook or mazé follow gorí aijjó óile, hámaká YouTube or mazé zai bade saiba video gán. YouTube or mazé Rohingya English World. Añí onoráre ere photo di aicúm. Toi Facebook or mazé ekkán no ekkán saá táka fore, yíanolla bóli cúndor gorí saito mone hoilé YouTube or mazé zai bade sai fariba. Añí ere onoráre YouTube or nam gán di aicúm. Toi beci deri no ói, toi añí video gán cúru gorí. Aijja añí ki deháiyum de óile beci important, tense or mazé beci important. Toh añára cúru gorim. Aijja deháiyum de añí concept of helping verb. Helping verb mane añára keéngori sinim de, ibá present, ibá past, ibá future. Ibá hon solodde, ibá soli loi giyé de, ibá solibo de. Ín añára keéngori sinim? Ín sinibálla añárar kessú helping verb asé. Helping verb mane modot goré de hodún kessú word asé. Ín siná dibálla añáráre. Toh añára ude íngin saiyum de. Video gán beci lamba no óibo, onora fura sak saiba. Toh bade buzí fariba de. Gura no saiba de video gán no zaiyo. Onorattú zodi ham táile video gán save gorí ero baad me saiyo. Toi añí onorattún yián request gorí de video gán fura fán saiba. Beci lamba no óibo video gán, beci short or mazé añí buzái dim onoráre cúndor gorí. Cólo start. Toi agottu ebbe saiyum de añára present tense. Present tense mane añára beggúne zani de, ehón solodde yián. Present tense añára estemal gorí de, ziín niki ehón solodde yiánoré hoó de. Toh present tense añára keéngori sinim de? Present tense olla helping verb ki ki? Do, does. Do, I do, añí gorí. They do, ítara goré. Does, she does, he does, yá uggúa goré. Toi ehón olla estemal óde ín, ín example loi añí areggúa video mazé aiccúm. Ehón añí ude onoráre helping verb gín deháiyum de. Ehón zodi inor example hoó, inor mani beggún beci lamba ói zaibo video yíanolla. Toi is, is mane ói, ehón ói, ehónor present olla estemal óde. Am mane añí ói. She is, íba ói. Are mane beci olla estemal gorí de añára, are. Is, am, are ó estemal gorí de añára present or mazé. Has mane, has mane hattún, ar zonottú asé. He has, ítattú asé. She has, íbattú asé. I have, añáttu asé. They have, ítattú asé. Toi inore past or mazé keéngori hoiyum, yián saiyum añára. Past tense. Past tense mane ziín ham óigiyoi, ziín niki óigiyoi. Ínolla añára estemal goijjum de, ibáre replace gorí did lagaiyum. Do no hoi did, did hoiyum. Ínolla añí onoráre sentence banai deháiyum buzibálla cúndor gorí. Toi is, am, are estemal no gorí was goríyum. Añí accílam, I was. I am mane añí ói. Añí accílam, I was. Were estemal goríyum de añára, were becila. They are, ítara ói, ehón ói. Ítara accíl, they were. Añára accílam, we were. Toi onora buzí fare buli añí acá gorí. Toi has mane íbattú asé, yá uggúattu asé. Have mane añáttu asé, ítarattú asé. Toi íbare replace gorí accíl de yíanoré añára had, HAD, had ore estemal goijjum. Toi añára zenne future asé, future or uggúa ebbe asán. Future or uggúa kiyólla asán hoilé will, ude uggúa. Añí zaiyum de, I will, I will do, añí goijjum. I will come, añí aiccúm. I will go, añí zaiyum. I will study, añí foriyum. I will teach, añí foraiyum. Toi will, shall ore estemal goríbo ijazot loibálla. Shall I go? Añí zai faijjum né? Toi endilla will, shall, have. Inor ude mane uggúa mutamuti will, will aiccé matte onora buzíba de future tense íba. Future tense. Toi aijja eddur video gán onoráre añí detail loi day 4 or mazé buzái diyum, ín loi sentence banai, ín cúndor gorí example loi. Toi onora mane añár page gán follow gorí rakíyo. Ar uggúa báiyore page gán bare me hámaká hoiba, page gán share gorí diba. Añáttu YouTube or mazé hámaká zaiba, subscribe goríba añáre. Añár fóti zuri tákibolla. Onora beggúnor dilottú cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.